wala gama dano wal mokoi jirai wal kwande falaka wal sekoi a wani ne bai to irko yo haikan gogun dara irko non ga irko mi so da ga irko ha kan gogun dara mu kun ga inna allaha indahu ilmu sa'a irko iseno kayendo te yemo bera bara an kan hanin binyara duru bera irko wani وينزل الغيث irko yo ga har zuman da mutun dai na ra'abka kan janna ويعلم ما في الأرحام ai kan go wuri gora gunda ido kan irko da alamorin nuri irko no gabai a ga sai wala site ba kuna bugo a kubante la kalkoli wala site lakal bebe wala salanko dana wala mo kai wala bera irko sira wala alam ma fil arham irko no gabai kan go wuri gora haiku wala misan lokacin kan gunda ko irko no gabai na kan gunda ko irko no go gunda ne mot don irko no gabai kan go wuri gora gunda ran sai da Allah ma وما تدري نفس ماذا تكسب غدا كل شيء كان جبهه كان دوا سبا إيه يا أسير كل شيء كان جبهه كان جبهه سبا هاي كان جنونين نيرا هندورا جيورا سبنيرا والله تلاهي وكل سابق للكل تعالى نيجو ونسبو سبا ولا يراسي للكل نيجو بانيرا مكنا سو نيجو كوما يراسي للكل وكل مسؤول بك للكل تعالى وما تدري نفس بأي أرض تموت يقول يكون كل سبيل مكرم في قدام والولا بيا مرفوع البلا نيمينا أبو مرقد شينورا سبحانه أبو دوسو والسبحانه أبو مرادي والسبحانه أبو زندان والله يجي إكو تارك زندان بيوم لما تيسا كل وني تحقق منهم البلا أبو زندان بيوم ملايكا ما قدول لا يكون أبو زندان وما تدري نفس بأي أرض تموت كل مرة سبيل نعم كانوا يقول إنه ولا حسابه إن الله عليم خبير يقول ذلك وكان والذي كان لابارا لعالمين سي وي كان يأتي إن دنيا هذا القرآن على هذا يقول أبوه لابارا يقول سيقول كل من يسي لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله كريم كتاعي وكل سبيل كم بينيرا ذاك كم بين لابورا ملائكة كم بينيرا سبيل كم كتبو عالمين كم بين الدنيا وسبيل كم يقول إنهن نقول بي يقول إنهن سلام أنينا وسمو الولي جميل بقول شكله كل علامة وما يشعرون أيان يبعثون يأمر كل صبيحا كان يكيد في إثنان والبطل كان ينار ويكيد في إثنان أما مشكل وهنو كذلك سيكا فكل مشكل وجهين ويبهين من الفندرة ذلك هو كذلك كسرين كينجو زارو لله عندنا دبر كل بنوة ورهن تراني نويا ولا تراني نويا سمن ديكو سمن ديموني نويا تفتري نويا الجنة دي بيومي نويا جهنم دي بيومي نويا كيف نرى وما يشعرون أيان يبعثون كل سبي كان يجي كل التاساري كوسيرا كمتاكي كل جنيا أيام بابا أيام لا بكل سهل هذا كلمة تعالى إن كل يوم نقوم موسى أنيقوم تنتا أنيقوم نوبيري ونيو هذا أنيقوم سبا ونسيركو تعالى وقول موعد لك لتني
اتقوا ربكم اتقوا يا ايها الناس اتقوا ربكم بسم الله الرحمن الرحيم. نعم انا يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. مثل يوم ترونها تفعل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد. قل يا ايها الناس يا عليهم الدنيا ادمي البريد والبريد السلام للتفريق يقول شيء تبرا كل اليوم يقول اتقوا ربكم وهم كل يقول كالنار تكين دنياهم كالنار قولن بينا لله جمرا أنا تقول كار سارم يسيني أنا ما ترى وهم كل يقولوا هم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. أن كان هذا أبو جيران يقول شيء قال أبو زنجير يقول شيء عظيم يسموه كالليل هذا يسموه كالسني لا يدور الفرق. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها هند نريد إلكو تعالى تنو كل ذات حمل وتعجلوا بكم كل ذات حمل حملها أما أبدأت هند نريد ويقول كل كم هو إذا لا نندي أغيدو يفرق لا نندي مودا أغيدو كم من الدينو الحمد نندي كل يوم تنزل وهو يقول لنا لا إله إلا الله محمد رسول الله قل مسكن يا ليدي بكري بوي جمرا قل مسكن إيدي دا هي نيو لك مسكن متى نان دا مبيجو أما إيدو لا بغلان نيو كاو يفرق فادا نيو ما تيمو أشهد أن نيو بندر لتندي ودي وقري أشهد أن كيندورنا إيدو كمي فولني من تعرف أنه لنجهل ونجم ويكاد وأنه مويقول كذا فورا تمتي إنه مدرك كذا ديو أبو كافلا إنه لا نبيه إنه كم هو النام يوم متوقع دينه يوم مزوري يوم الكركا بني موقع يوم كم الله كينه وأترجال كثاني وتدع كل ذات حمل حملها ويقول كل كم قند كنا ملاهي هند هاي قند لولا ريدو كافر وترى الناس سكاري أنا ما قند كاي متى الفرا والوراء وزريدو غرفتا والله تجاري من تحل إيدو أبو فتا لما قلنا تحل إذن يدور الله سلام قلنا أبو السماء جني imane kakuma ida biura abote mata aga adamin taban nida amma hurkuni ido ne go gafata zakar shino ido ne go fata ma dan te go ne shino ido ne go fata nyamo shi ba ga ida go gati sakula fala to ti abu gafata dai ido ne ka soro sona nyamo haibo ido go to gafata dai isibasi yo da lofu ma dungo matana da fata ya lofu ma ko sun ko se ya no ido ko su te alfaga in ho ne wote balada وترى الناس سكاري adam ne handin dike ne ne bidini hantin ismi take وما هم بسكاري ido ne iman to ta ni mansu iman na bari iman su mo ko ne ولكن عذاب الله شديد. in kun zalano sande hande hare hayo mi dole kun da lakka da sabu are wani wasa adami da fokurse
am koy gol da kani gina samu hayi wo kani jiyo mata no hayo da tana wani hinda wasu hayi kurke da wata ayo ne wasu ne ko mun ko sai kan ne ni ido ya fa ido gunda mun gunda ko ga mun danna ido go to da sai albe abu ce ballaya da zurai kuwasi hensi sakullasi a ne wace ballaya na kashe go koi non ido go koi wani ma masarin sai to mun to hannun sai ni ga kayano hannun sai kan sai ko wa ma yashkuruna ayyana yaqul wallahi wa yasiru hanta an yi boy so ne nan mu ko yi wani ba ta nan ko da sai ta gaba nan ai ba annabi Muhammad annabi ne dai ne ko da bai hanta an yi da buru wallahi dan boron no kallo ko to ne ne ba an telefon wala amma ba ta ne alkahan ne da guda an kan kai lokacin sabai dan no kan ne gama ne wa amma wani mun duk wani don an ji mun kullu ko yi mawala ai ke zai ko yi mu fota ta za mu kushi duniya Allah ya mu ko wala kan goka sai ba sai ko kullu shi duniya ba ne kusa wasu ne yi ga ni ko la no me hawo ko kullu ko ta cinta ni ko da sai no kabi ayatin ko ko ni ko la samu hayo alfaga din ko ni ba ko ma agin ko mo ngidi ma to hayo go kida bi fo da ba no me hawo ito ga di chin sidra ko ko ni ne chin wala ka chin nugo bo ito da wala ka chin sa wani ka alfaga da ko ni sai kai ko ne wato domin wa ma yashuruna ayyana yu'afuna boyisibai hankan hannu igitunan da kuni mar sare busaira in kai ko tara ne ya hayyan ba hayya boyisibai ko tara ne sa alarama bal daraka ilmuhu fil akhirah ko tara ne sai bal daraka ilmuhu fil akhirah lalle hakika kayan dodin cira burkun sin da ya iko tare ne wa ayo ne a wannan sandai fassara da alfaqi kan da fassara ne a fassara da wanda in gonoti in dunyara adamai dai da annabai mala'ikai da dinnai burkun su kai nulawa burkun sa hakiki wa wani sai da hadisi ne ko da annabi Muhammad hadisi Imam Bukhari na karanta hadisi da Muslim hadisi wani النبي صلى الله عليه وسلم لك فكي جبريل تعالوا جبريل بقاها فأخبرني عن الساعة ميلا بار نكيندو دار فلالتي هندو فلالتي جير فلالتي سنن فلالتي ووري قبال ميلا بارني النبي أقول لك ما المسؤول عنها بأعلى من السائل يعني قابوا أتبوا لها يمتلبها كيبوا لها إلى باقوا مصاري إفهم ولا مكنها تسكينو هنري ولا تابوا لها مصاري وتابوا لها دون تبني الدارك علمهم في الآخرة الفرق هنا يكمل الدارك علمهم من أهل بيراتو على أهل يندارو إن الإسلام إسابي سواء بسواء وكل صديرابي الفقع سابي تفر سابي مجرم سابي برهن سابي جن سابي ملائكة سابي النبي سابي ملائكة ولا نده تبلو إلكو يهلو كم بيمو على كل بينا لأن لا راح يكمون ما راح تعالى الذين أبيان ذلك ويجيبوا بالكاء وهم يتمسكوا يكون بهنالهم دار هيو أدتي النبي صلى الله عليه وسلم أدنو علامة كان يتمسك النظام ملائكة الله فأخبرني عن أمارتها نبي يولا بالي علامة كان دي وقتي قل كينك لا إله إلا الله النبي أمارتها علامة وقتي أن تلد الأمة ربتها
وأن ترى الخفاة قراة عادة يتداولون في البنيان. النبي جبريل أن تنهى قوانا لكبوكون وحي نعم نجي وحي نعم وتاسي بجرا بابنو نجي وحي إذن نجيبا موسيقى طول وكاين على بيوا أنا أقول كنا نجي بابنو نجي سكندا كاين على بيوا ni ya ro da ba ya ne da da ni da ya da wai ko na kan wasin sanin sai da gobe an ya ro da sanin sai da da ni ma ne ko na kan na amli mu ma matan kaina nun dudo abu da mun ga cikin sai kan goma kuma wala to wani kai ko ala baiwa wannan bi kan ne boye sa to na boye kai wata ne alman ko yano wata ne ban tare hannun siga ce konu ne gidira amma hukura e ta ji bai rika goyin duniya wani wani yin kankon ne e ta ci a da zai mara alaƙi gano no sani yi wa rana furta da ta da ta fara na ɗaya lo alamaiwa wata ne kago sani ture rana ba gudu ne injiniyar na da kure hauyen na da kure keyen na kure yoyin na da kure ƙarƙayen na kure kunkunan ne ya fara miliyarin yin wani wani kawo kon dilma ne ta digana miliyon da muratin da dade ta digana ko digana ne miliyon ya ce miliyar ya ce hektar ya ce to kayan do alama yona dinare musan ne alfara dinare musan ne to alama yona annabi no amma tabbado jirkan rana da ce bari da ilmuhu fil akhirah to kullu shay'in tamur أسير يا محمود أسير بل هم في شك منها بل هم في شك منها أما تفعله السكة كيدوشيها ولكي الإيمان من كل يرى يروك كل كنيسة على هذا الشيء كل السكة لنا على حالة كويسة حاول تشمله على كذا يذكر هذا بل هم منها عمون إذا ولد بليدنا إسماء شيء سوكي مكيبويا إجولي يقول لي يوم تكايلو كايسي يسيو يا ونو ولا يقول أنتلا ولا وانتلا النمرة ولا وكاليرا على سلم ولا سلم ما سم الفضل هو يكون من هذا في كلام الدنيا الدنيا الفضل ذلك الناس على ذلك ما نقولهم على هذا وين وانتوا على ربنا وين الفضل برهم في شك برهم عنها منها عم الفضل يقول ولا فلا يدري لنا بنيسيري وين لنا في موجا الفضل يقول لنا alhali wata rani do game ko dalam kotor kai do ni ka ci girse da ka yi sai girse ko mata da kai kullu sino ko ne da bai ko kursi wani ko yi wala abana ba to da ka lasi to ka musmus da ma da Allah sai to ka ma ibn sai annabi Muhammad annabi Abu Kaino alama ya wani yake suwai an kowace kan balayin su suwai alfada wani na tona ka da kata wani sunai wallahi wani siya wani sunai mana da kata wani sunai an kulka ana da jiwa ne alfada sai ne kai kan ba wani kai kan ba sai to amma ita ne ko ta wani din dinga su ko so ko ne din ne hawo kada ne hawo da ya kula hannu yau ba da zaka kai miliyar an daga ce shi ba kai ga ta sun tabo hannu yau ba ko ne ro samu kwant a kai kai ce shi kan da rota wala hasuwa hada ana an ta kushwa na kuri kama da zai ba da ma koyi mutu da ta hannu wani wasu wannan koyi an ci wannan ba a daga kanyan sino kullum sino koyi sino sai kullum mutum da zai makan ciro kata yang mengawal boleh boleh deko kus jiri sino boleh
anda hane zunubu ke ko sabe ga ke isu zunubu a kuma su koyi anda hane nika na fiya sabe ga na fiya yau ne ko ta wani su koyi shi koyi da mutum yi ni ko nan ni ire ko ya iye ko ta ralo kai ku shi koyi wani ko alhalu da ran alfaga alamu ne tiga karwa alamu ne banda alfaga kare ko da alamu ka da wai sai alman yo kan da sanan ne da ni yo an ga sanan no wai sai ne da ni da ma'ana ko ya alfaga alamu ne banda da alfaga dan ji ga wannan ko sai kan ga wani kunu ga wani yare la ilaha illallah muhammadur rasulullah asayyote Allah ya sami te nan aisi te an ga kakan wallahi wa kusa ne sai mana ne ko sai ne mana to wani sai ne ko tara ne igodu dan tayan ka imamu ka iko ta ala wa kullu kan tama kullu ko ne sa wa qala alladhina kafaru idza kunna turaba ورأي قلت ولا بارنسي ولا كافي مبوطا وقال الذين كفروا مريد كي ينتفت إن برهاني وجماعتي كلهم مبويوا هل دين ويوهين لنا لني سن بربو إن برفي ساري بربسو دري بربيري دري أي كل من تنجي صار يقول لنا مولي توعدنا هاي وفي كل منتفع ديما لما السلام حنو الإمام هاي مسلم السلام حنو بويكن هو قبل وكيل فلان لا يعمل التسليم وقال الذين كفروا مريد كي ينتفع ديك وتعالى يتفع عن النبي محمد يتراكب ولا ننفع إن اليوم يسير إني أئذا كنا ترابا هل يلذربوه إن الفجي sarai buso labo ye nan guje nara ila barkate labo wa aba'una ila babai mu kai yankin da ku hada da kadiri go bayan in ne mu ilabo ni darandi isarai busira ai kurshi kallaba aina la mukhrajun ige tulani da busora ba sunan mu ine ka ta hanzina ilmi ka kai da gare mutuwar kai idan nufi hayan wani makari ko talat ba kai tafari mutu zama hayan wakani sai da giko talat jami'i وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه إن كل سؤالنا أي بنيا بغير أدرك المكان وإن يتكلم هل إن كل هاي مقول مكان وإن تكلم أين كانوا نسينا يدوننا أوجدك من العدم يدونين نسينا يعني كان يدونين نسينا نم قوما مثلوا إتيته هل يمكن أن يوهان zama sintiriyo a doron da kuka ranar hali domin taimu sai wani doron da ya yi ta yadda zama ka doro a wani to muhammi matsalon ta yadda kuta hannun ita da nika yi ce nisar da matakan yi takar nika har gani yin ce har o ta kai mawa tsani na ce da in wani jimanin bai yadda wani jimanin ma matani hali a bane ke kuri kuri a bane ke basi baso da ba irko da ala da adami to cina ana ce dai an kambace ana monte ana ne funte ana moguriyante ana ne dai na dare ya da ce ana hangace ana findate ana ce kwamfite ana tanjate ana dandate ana kubandi ana harmun dote ana sajorate
wani wani ma mutaban in ko da to wani sai khalqa zakana da lemaki na taka kullu nasi alaman yuhyi al-'idama wa hiya ramim ayi to son mai no diriyo wo tunandi halman da kan diriyo wo dare diriyo gongo diriyo te ma'ana haikar sun da da sun gari to mai no diriyo tunandi sai ide na koyi قل يحييها الذي أنشأها أول مرة قل من يسي النبي محمد يحييها الذي أنشأها أول مرة من يلقي أن تكذا سنتين إمرأة وهو بكل خلق عليم يقولي أول حي كل كما تكشفها إمرأة وهو بكل خلق عليم يقول أول تتعلم عن إمرأة وبلا هاي كل كان يقول تكمل يقول نبي هاي كان رحم دا لما كان كاسر يقول سنو بيابا أسيب الكرسي كان تعالى ولا يقول وسام ولا وقت وهل ولا ما تريد بطول دا يقول تعالى كل من يسي النبي محمد لما تيسيك إنكم مبعوثون إجارة لندي والله يسيك كل سكنا ندرة وآباؤنا إلا لمخرجون يقول تعالى عن نارا بارين قال لها كاي الدنيا لا هو الجير والجمل دي والنورار ما تدرك يقول إيه كتب هاي قال وجه هل قال سنني يقول تعالى النبي سي لقد ولدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين نعم يقول تعالى لقد وعدنا هذا ثم تبعيد الممثل نجل ونو إلى واضرسي كان كيلورتي ونحن إثني وآباؤنا تلك كان تجلسا من قبل حل إلى إلو إلكا تكيلو أبتي إلكا تكيلو وغونو إلكا تكيلو وغونو هذا كان كل شو يعني تسلم وكأن هذا إلا أساطير الأولين وانا من تلك الجن بكيري كان يدريسا لا بعد دين وكان يدريسا ولن يكشي ولن يكشي نظر ونصر هيك مهمة ما تنك المجتمع وإذا ذلك عليك iyo labari kayan dogo ci na kan igi dunandi kan igi bore kayan ni kan igi bore yo labari kan igi bore yo ne sise lasanno wo ga yo in dunyawo amma in gai ne ya ga ka halaka mu kula da kun mante kun ya da dire iswara ne iswara dan don cino yi zamba da kyau da ce ni ne kai yo da ba su kun kai no mu da ta ga gaba ne na mu ta no kan ki ba da ke ba a ko da ba ne shi ke na ba ko mata yi ka din ce ga ta yin no wanda sai ko da lokacin ka sai wani lokacin ina ko da ran ko su mutu ko da ran ko no ama to ne wani hino shi amma mace da no ta kaga zamanin da ne no yi kwani ne no ta sa kayan dole no ta ka kaga kaga طبعا الكرسي الجنة الدكتور عندنا أتبع الدنيا كعيسين دنجي الدكتور دنجي نور الدنيا كعيسين إنك تكلم هكذا كتار اللوكة كاسيا هكذا يجي قريب يجي أجيانولا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا كتار يقول يكلمون لله لوكة كمون كتار ونراه قريبا يقول يجي أمامنا ما في مولفون كأنه يقول مسلم على الدين وفون ما هو مقول ولا دين كم ولا دين كم كاتين ولا ها كاتين ولا أي زين على هذا ولا دين ها يزن وفون كمتاتي إيه ما بعد على هذا الدين يا رجال في يوم كان
مقداره 50,000 سنة. ويقول كيف اليوم كنت على مريم لأن ما مريم 1447 مريم 2026 على هرب مولو البلادين على هرب حنفلموا على هرب ذلك إيمان دوائم يا بسيط وإنهم يرونه غريبا على قولي الذين ورسولك ونراه قريبا إنه كانوا حيث معلوم الكلمة معلوم على كلمة ذلك كلمة كان يرى البلادين ورسولك على هذا علم الجدال يجي يرى نكر مولديا ولا فتاكي دقيقي جاي مولدي كانوا وصلوا نقول ما دي نين الدنيا باقنا ما على هذا العلم تجي بينك لما تبالي بينك تكون كل جيبه فاميل النص وليس بني لكلوها إنه يريد تعالى أنها إلى النفس أي كأنه لا بين كاريه أبتعد إلو كارسنودا إلى بابي بقول كاريه ولا بالون أما هل كل ما تيارنا كأنه تيار متكلم إن هذا إلا أساطير الأولين. أما تكلم جنين وكم ولي ولا كتير جنين لا ميلان ولي كأنه يقول لا إله إلا الله. قل إن شاء الله سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. قل إن كل مشيء سيروا في الأرض وإن دنيا نار وولدي دنيا أهم ولدي لنقول يمي تتنمي ويقال فوق مكنيون نمدي كيف هنيقوا على لا تسميون زمنا لما تكالواتو دي نورسي كل سيرو سلام من يبويسي إمين دنيا وندي ودرا فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. إمام ولنقنا وعلي كرلا بولتي ينقروا فرعون ينقروا هامان ينقروا قارون ينقروا قدام ينقروا دقيانوس ينقروا وزير الفقا ورحل ينقروا ومن لقى الفقا لمروز ينقروا الفقا جبابير كي ينتلبس كل قولنا بيدنا يقول فانظروا أرمنا مولي كيف كان عاقبة المجرمين مثلا ولي كي ينتجم دقابي نن أيسنا في أيسكيني ولي كان ذنوب هنا وكالسي دليل الحسن إن الدنيا مثلا فقدائسي ما ينقلنا ما ينقلنا الفقا ديني قادل نفوما دا حسن دي ما أعلن شيء الفقا ما ينقلنا كالفقا التي لم يخلق مثلها في البلاد كريم الدنيا مثل إجماسية كافرين إذا كانوا موليك وتلانت أجسام أبي مسيرك كما النبي محمد وانفلن كي الفقا كم كروي يا بكبير أعلن جفلن قولك ورمبوتا الفقا ما تشك ورمبوتا ومولاد كم كروي متر ويه وصاصن دي متر 70 mètres no bara ko kai ya wala mata no bara sai ka mai imanda mata ba ko imanda more wo gore dunya ba ita ne da ita matarin mani kula انظروا كيف كان عاقبة المكذبين مجرمون وانا آية تسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. إنكم يا ولي الدنيا نار ولا تبعدين ونيوم نريم رياحة يمكن كيف يني إنكم سيفتن يوم ما كنا إلا بينا كان نجي فايكا ونيوم يجرينا الجماعة وأن مثلا يعاني نريد نجار نريد فايكا ونيوم يجرينا الجماعة إذا مثلا يعاني نريد فايكا ونيوم يجرينا الجماعة نريد بكرة يعاني نريد فايكا ونيوم يجرينا الجماعة ولا كذوب بالسبعة يومين نيلا كذا بيجي واحد الفلا نام من نريد نكر هكذا يقول ليلندي لنا كسر الله يكون كفاية كان يجري لنا كمان
نرجي نتوه ولك على كي ما كي يوم كي يمشي حي لا المنجيني يا نقول ولد أبوه المنجيني نلاقي ولد ميدا ميدا إيه بتعمل تو نيلا بينا نقول ولا أنت نيلا بينا نقول نيجر نمسكات نتن آدمي أقول أتبع تاريخ قارئ ميري مولو بوري بوري على تفسير الدنيا كي أتبع تيجي قال بيتنا تيجي تلاقي قارئ وأقول بوري بكل تفسير كذا يقولون ويجي مرة نيجر ما بورا يتي هاي كل تفسيره ولا أشوف كذا يقولون لا يهمنا ألا فيجي يقولون نيجر جماعة ماذا أتبع نمو كذب أكبر الحمد لله جل وعلا لا يوم الكذب شيء لا يمكن بسم الله كل إنسان ممكن يجري جريء لا يوم الهادي الله أكبر ما نقول هني ما سهل أكبر لا يوم الكذب فيها والله الإنسان يجري كل شيء جريء أما لو كنت تقول نسيبه ويقول إن الدنيا لا يمسك الواجب على أن يذكروا يلك عن الانتساء لما انتساء ولا يوم أقول كل واحد كل قتال السعادة ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ولا تحزن عليهم يا النبي محمد نفس جوتي تفعيل الشيء هاي كل كلمة كويسة مسجود ولس ولا تكن في ضيق نمستو بالكبد لسا مما يمكرون دبر فتاكي وصول السيرة هذه لا مسا يا من هاي كل كي تنسي من الأمساسا إن الأيام كلها يوم تنسي لكم لسا ونسي لك المسلمين كفر أيكم مسلمين masjote wowon sanniya maki wotense masjote leban yoki wotense wallahi Allah te gora anno ne ke ci man ko wallahi wo kulkan ni mai wotense da kalam dawa wa ai kulkan ni wotense wallahi sallaka rutani wallahi tesa disi bama ni an ni a hoye ni ke ko sai hinne wo kan cin dina ni ko kambase ni iko wo iko na hanfa mai tense ka ko wani yi ko ayo hadda yake ciwo ni man fatawa ni kai yi ko hinese ni man si alje ko ni ba wo yi da mama ni da wasan ya ke da ni ni da ma jan ke da ni mama ni da ma da wani ke da ni mama din ni warawo saji da ni wanda anu din wanda tasi farna ase mo ma tasi ta ba sai kan ni da ko ma ta to wallahi kullu ko da sai ka da annabi wani sai ko ne hai kurkin yake sai ni bina masala ya annabi Muhammad da ko sai kurkin so ne sai ma hasara kurkin yake sai ni ya dai masjid sa da ni bina masala ni bina masjid to mu koyi masjid la hala wani ne sabil kana bore mu wani wani ne sabil kana bore mu jance wani ne sabil kana bore mu kibatare ilko ne furnu muradula wallahu ya'simuka minan nas ilko ne wasin sai bore ka ne ba ka sina mu ilko ga da bore ya makin ga da bore ya ilko ne ga bore ya ga ni hal ne kai ilko shi ilko ne bore wani din wani ilko tara ولا يكون تعالى وليس النبي صلى الله عليه وسلم ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون قل القرآن تعالى ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون يمثل سيدنا النبي محمد متى هذا الوعد واذكر كأنه ili akuwe nawo wata mata ne wata za a zankar da kuma mutum da ya kula da shi wasu indiya wasu ne ce annabi ke wa kula kai wasu ne to wai wa kula da ke ile yau ya da yanwa in kuntum sadiqina hatta yin cin mu annabi
kan kayan do ke to ke sai wa tana da mace kayan do mu annabi musu da kana za mu hinna da riko tasi amma hamuka galate annabi sabu jir ka galate annabi sabu sai ka galate annabi sabu amma za mu riko ya annabi sabu shi wai sai alke juma'an amma dai ya kai ka goni hankuka har juma'a goka to ni da karon kayan do zariya da ko da sabu ma da sai da sabu juma'a ne ne program ci nuna don do wasita sai wallama so ma do kun jumono don di re ma ci awano don weekend do atara ana program trasema so weekend do ai ko ya ne jardan ko yi jeyo an di ko jawo an di ko chabeyo an di ko fada an di ko ya ne wai a program ko na dirgan kan kayan do ci no din ma ci kan kayan do za ro bayo ba amma ko program ana buwala to wani yin tafari wasa wani ya annabi sai iddi a lokacin koyon wani so yi da wani ce sai wa kuma a gaske sam in ko ya annabi sai koyon wani ya يسألونك عن الساعة أيان مرساها إذا النبي ويكيدوا واتونا لكاوينا لكيدوا أتلا المريم موتون idiyo kana ke ne da adam ne ko kan kana sai ke ko da ta sai gura gurba mo ko la ko alama gurba ka da ba so na ne yi ko kula ka so la ha ne da ne do ta ko ne khuliqa al-insan min adam ne ko da ta kana gurba ka da wasa ka so ne di go ko la ko wa da hanna ne ko wai in ko to ku sa go mo da no so da ko ma ha kala masiyati ma hawalan annabi Musa ne ikon ware hana ka ne ikon ware ikon kad ujibat da'watakuma fastaqima ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون النبي موسى يوروها كريم الرحمن إلكو يوصل داميني النبي موسى كان واري عن كيف يفو على إلكو يواري إلكو يوصل قد أجيبت دعوتكما والله وقد دعينك أي ددا نوارات أينك وحكمتي فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون الفلم ولكي يسجموا بي ولكي من تدركني ولكي تجاريا ولكي تحصلتيا نمسي فنلا دايانا عند المصطفى وكي يقول أدواه وأنتين وتعالى بجيه مجال دواء جيه والكاتش da hana kan Musa na ikon ware don ikon ta Musa ce jiwo ta ci duwa wa ikon rabu wata batani jiwo ta ci bano da ikon tare da Musa duwa wa wata batani wanda ya can kan duwa wa mace duwa wa a ce waki ma da ne din na ikon ware ma tabbatar da jifin duwa kai ikon tare ce mai yaki da kan duwa wa ikon ta har kan hannun wura da wace wanda ikon ta marana abin da sahabin da sai mai kan ran ke ko malwani abin da jiyo maka amfe abin da jiyar abin da ce mu in ko yi tora wani aldari amma masiba ko ne to ga musiya kuma wani da Allah kawai duwa wanda maka da shi ba in ma duwa wote in ko mata hada tare wani duwa wote in ko da ma dubun da ce amma balan ko kwasarin ce da ni mo to da mare a tare ce salama saban da masibu ko ka da kullun ko mudawa ne daga basira da da masi an ce balan ko ba mu ne kullun ko ta mudawa da daga balawo da gwa masi an ce ko ta ko ne ce ko da kullun ko mudawa da ko ta ko ne da ban dare an ce ibare ce cha in ko ta mudawa da ibare ko sai ce ni mo ne da lakran walidin duwa wani iko talama bisin sai goyi han laira amma da sai ne shi yora ala hara duwa wani madrubu yan dusin sai qur'an janna wallahi hayi wani min da lakara masini da kana sai to la hawo ni mo iko wani dan ni na ra kan iko tare sai
hakikan ni kan wallahi duwawo iko na fudala insha Allah kan ni ko tara da wala kin to wanda sai ko ta'ala ne annabi sai sallallahu alaihi wasallam masin nasara masin aikun doni na haka yin docira kullun ne ise asa قل عسى أن يكون ربك لكم بعد الذي تستعجلون wani asa annabi mafise tabbas asawo ina albarin kullu asa fil qur'an wajib ay kulkan ka da asa qur'an rawo manci sikka wani ne a hallokan tabbas kullu ne sai asa an yakuna radifa lakum in ko ne mafise kan tabbas kayan dole ma aras ma ne mu da nan ke radifa lakum daga ko kan go kawo haibo muna kare ne da nolo wani ina da nuna kan ta alfarkai wani yo wala hawo wala yomo wala barimo kul kan nikaw kul wala ne da kin gaballa ma ne mo kan wala kamara mo almuru wani ko kayan doma mi sai mi siyare kul asa an yakuna lafalakum kayan doma ma mi sai ta ko ma ne ko tare بعض الذي يستعجلون بعض الذي تستعجلون إن كتاني قلت لك كما بقول تما مكارسي وعما مكار من كين ومكا أنا من المسيح ومزمو فلا ومكا حتى كين ومكا جهنم مكارسي قلت لك مزمارسي النبي مسلم يسير مسيبا بين أرام كاكيت آكار وجهتني يقول على كارسي تما قبيل wasu misali da rai annabi wani ne gane dai ko sa ko ci ko ce wala kan mu ta wani ai mu ce ga mu ce ba ka smati mu ce ba ka smati nan ne ko ne da wanne wai wannan ko ne ba tilana ba kun ko ko ce ba ka ce wani ma ta ne ko ce ai ce ai wani no ne ko mai ai yo wanda an kai ba ta fara da rai amma to am karbe ai nan go kan ni go diri ko police ke ko adala no ko ndara hamne no woni da ka ba ma dina wuruno adala kan ni ko dina ma halati no le ki ko da tan so mo no ko ne funi yawo ari dunya na yi ma so mo woni da bonno ko da yi go anne no da yi go ai ko dina se ko ni ko ne ko ne sti Anak ko terasi, mata ko kadaga ko ikonwa. Sobono ko ta don daga ko wongi ya, ko sobara ta ko ngora, am ko niya, da ko niya, am ko londora. Yoso ko londora tada. Ara me ko sobara ti, aka sobara ko londora. Da su dai ko ni se ya ni na para don da borusu no ko dai shedo. Don't ago kami uga kau ago moka soalnya kan gue menguras. Orang kata tu berbicara baru, dan mereka kata pawang biru kata ini kamu, pawang biru kata saya ini dunia. Ini kota apa? Kalau ini kota ini malu, aneh kota apa ni? Mereka ini. Dan da masina mo ko be mo tole na kendi ko ci ko ni mo ko da mo tole ni wol ni si am da mo tole ni ka be ko ci ko ci ba ka se ne ba tada ye ko tala in ko tala ni ba'd alladhi tasabuna hal dalika ya rabu ta ko zai wani zubara sai ko ne kada da fara kuma ma na sai amando ni mo allokan ta kuma ma ne na gara sai ma ne mu ta kuma yi iko tare da Allah وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وإن ربك للي كيويا النبي محمد لذو فضل على الناس بكتري مرجان تاكويونو تكاريسي إلكو نتكوتا نبكا ولسي نتكوتا أنت بكترانو آدم يريسي
walakin na aksarahum la yashkuruna gamar da wani borko ba man sabi ko taras in ko yogan dise in ko yogan dise yo dise in ko yogan nozuman dise amma wallahi ko sabi ko taras wato wannan Allah ma kai na kai ko no kura iko na kuran iko sai ko ne mo iko ba kan ko filana ba wato iko na kuran filana kan asin go te ba in wo mi to in wani diplom in wani ya ce amma filana ya miliyari mota ne ya zai kuce miliyon wani iko man arzikin miskinwa sabi iko shi alhali kan yi nubar mai iko samu wallahi iko miskinwa haikul hawa wani na kai iko da nisirin mafula na wasu inda da haikul wasu yin sai duniya din tunai nuba hudu hawa ko kuma sai nuba kulan nan nilakar kokari wallahi iko na haikul kinsi iko na haikul kinsi domin kullum ko da yake wani ce wani sirri ne ko da asiyan in ma hago da yake nufin numan na bani mai ko samu nufin numan na lakar mai ko samu nufin alfada dole kursi na mai ko samu nufin ko bance da kursi mai ko samu ne shi na ko wani kan bici no kan bisa wani mu ne zaro kan fuli alfada kan mai ko bance sai ko bance mun kursi wa in programme ne ko kan makaka wani wuce kaka mun kursi wa in rotereno ibo dum ne ko ka asiyo wani mun kursi wa alfada hambala mun kuna dinaro sun wannan problem dinani ko wase ko mun kuna iko wase alfada da ne ko tsaro ko tsaro domin ko samu annema fi potensi iko ba mu nawa kullu ma samu wani alhamdulillah inda ko ta samu iko ko sai annema da ba mu ramu ko insha Allah ne da rai da mai da sai kan da hadi lokacin wala shi ne kullu irin da ya kore irin musulmi Mandela irin Muhammad Buhari insha Allah zaman ga mu wani magoyan wani kada sintin da hajji gurufo ba a rufuran nan an lokacin insha Allah ana da migra sallai gwanda ziyara Sheikh Ismail da a wana da kasinakai ikakin ziyara ne yau aikai na hanna ai ba ta hanyar fasina yi kuma albarka da niya in yi da alhaji mahmudu insha Allah kan nan kulkawa zai wuce ago solantanu asinda kulla kullu hadde wa kiyano wala Allah akbar annu alomo rodin kullu no wadi de wuci na ko alomo ro kallas ko ma tino mo wali insha Allah ila tarbiyan ni kaina ay kan da rasul sai sujin lugomi al muslimi ila nasi bayan wallahi gomi in wanda makaranta a latun wani zankaino a musine ibarwaranza jiri iye rengo ira jiri haki ya gona jiwocin dinka jiwocin taki rengo zankai wuro ihero ina tone ne imtecin isi dinga banka da asilamai da a latun miliyan na wallahi igone da alhidaya barka da nan gobe ya tare ita wanda fata wakana di ko la no andam ko ya ko da ko se complete hinda ko nurura ka ye ko ne ne ya Allah ma matron ka ne ba banga ite diyan kai ita ga mon dola ne ko ne iko ma wannan mun wala se hala ala ma ne mun ge no reida mun ge to ge rada ga tina ga sine idara irba da china wala se wal kullu wala anniya ni ida yenno ay kan ni hingelay jiri yeden gon ay kan ni hingelay jiro ci din kay den gon ay kan ni hingelay jiro ci tati den gon ne yo da ni go di alfala di ka yo de ko ni tabasu wal insha Allah taala ay kan ni wala ila makande ne kanda ini ga sine ilko taala innas ne kan gone yo bi hangal dan kan ga hangal radiya
ilko tala mai nuni na kan ga alakumi da mun da su wata hunkunin da ike dinga man kare sola problem kursiyon to koyo on fangiya ba bai no kudi bono hunkunin ne mai wanda di bono hunkunin ne wanda da ba bai fura da ke hunkunin wanda to ina ma ko ina mu gi tawani wallahi ai ba no no mu ko gi dan ko ne mun ka hayo ke ko ne tani wallahi ba da kullu masara ai ce wal mace barkan ne gabai in ko yin ce ba mu idin moye wakan gane wasewa an ne ko ga ba ga ni sara ko yi wasi in wa sai Allah assalamu alaikum yo dingi ne da sai ai kana mun tante amma aliwa ne sara na ran da ma bayina man da go tira ko wani tense ba mu ya to wani kan sai gobara an bar gurupe da ni ko tare da agajin muktar da wajeren wani kayan koyi ne ya yan kan da filmar ce ne da yi kuma ta ce da ini filme ana da dai wani ko ba rede mo in ko da dai kan yi kande wallahi tallahi in wani ne mai da kisi ba ai kan mun ko ko da lalsi me kisi me wallahi ini filme muktar ne ya gurupe kun kan wallahi ne ni filme ni da kai nori da ake ni magul kwanda yi minoli ko tallan kan gobara ta yi furkar gundora alhamdulillah wani ke haikan ta yi kwata makar da wani kan wani sai irin masu farga a duniya su ta alatu mi dai wace barkan wanda hina da himma ko da wani sai suba da ko su si wani ta ga haikan wani sai hina wani ini ban guda mu dingora da ne mu duniya ma kai mu fara wai ban ne mu bakan ga gobara ko tara mu mai tesi يلغنو الشيخ إسماعيل إن شاء الله لا تنهني كم كذا يمكن أن بريء هذا يلقو هاي مو يلقو سلام عليكم إن شاء الله الله أكبر ولكن إسماعيل شيخ إسماعيل كان نمبر يمكنه أن يمنع على كل إيمان وعلى على سنارة وصوم كان نمبر ويكم على الوقت العرسي barkan wanda makalle kan mai barkan si tsolata mo dai ko gama da sai amma dan insha Allah ne na da dai in ko bolela bolan won kan kalle wato kalla kana ta mana da kuma dai sai masha Allah dai ko len manasi هذا جاي نقول وإذا بركان ولا يكان نقول له إن شاء الله هذا جاي بسم الله يا أخي اسمع تفضل إن شاء الله. الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على من حث على تعلمه وتعليمه والتفقيه وتسليمه. كل ملوك الأرض والعمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولاه. وأشهد أن كل أغنياء الأرض فقراء إلى الله فحركاتهم وسكناتهم كل حركات مفاصلهم ومفاصلنا تتحرك بقدرة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن إلقينا النساب كان إنه بحبنا إماساب الحال قرى دلوكة قرى. إلقى إلقينا النواري إلقينا دائرسي إلوان إبالي إلقينا سلطة بنديامو irwan me hawai da irbon goye kulkin ta hando albarkanta wara irkoi hanna mata irsi amma ta irsi sababu kan lokon da iri irkoi hanna wansu dora in kan ta irwan alfaga kan gati Sheikh Muhammad Bashir kan wariga bai nijar labora da tarila bayra kan abun wana kokoro ga addina mu koy ginara ebe ko nan namwari ko ma albarka da fadaga amin ko ma albarka da awon al'umma ga amin mu bai daga alfagai ini wana gwamnati filla yi kokari ni filla
mantidan ga ila ke shi borgano alfabe ne min hifdhi sunna abu annabi sunna botiyarra alfabe wani taraji mai da ni wani labarai ikon ni boye ite addina si ini filla boraisi alfabe ne abu sababai kai yanga annabi sunna botiyarra ya riga yin kurti alfaga ko kulkanu nan kulkanabu dan yono riga dunno bai ka gote addinara niga kokaro ka gote addinara bai to ni do hari wajibi no niga ni ma ki boraisi polisu tunyan no gono kan alfaga ke afuwan gono kiriyan yin bisan mujallad wara biji da koya kan hay kulsi na kala alfarbi kai yan bisa ikokarai kiti alfagawo a taufila daga ya nuna ana taufila na wallafi ya tunda ne da bai ya tauda ana talibu ya tuntunandi an kokanta addina rabor ya kulsi wani daga hannun kan bori gari sai mujalla da yogo kai yan mugutan wa kai yan bayin gobi guna abu ya sirru alamin nubala للإمام الذهبي رحمه الله أقول يا البداية والنهاية نسمي جيب الطبقات لابن سعدي كل يوم كان الكل والميت سلام كان الفرق يكون كي الدين يا نودا أي ورفندي كان يلو النبي سنة كان يدي لكن بايو جيكان دعا الفرق ودما إما إدارة ikokarai ki borai se wadi no borega amma ko da ne ni jaro borai tawiya mai bi addina abun da gazayan kan gonan kan alfagai man kima ige mai ga yi mutune ki rago man kimi sai kai kokarin ki gote mo a kai mai ni gidan alfagai ya ki ne ban bi wani ne ya ki ne ya ki to ne ya sai alama da ni wanda suke yi kullum ka rubuta barkan ngo alfagai na gasi wani kayan go kokari daga bari ne alfaga shi kokari kutte wala daga hando wara wani kayan go ka ga hangal imene misali borfallo su furai fallan no ilko ga alfaga no wazo ka buti to la sa bore kulkan guguka su furai madun alfaga gudu shi ne gudu araba wala ba to girbuwaranka kindubu misali ine gore o kulkan goka bor zangu hinkaro goka mala sabu kalingan boro waranka kindubu su fore zangu hinki kalingan boro waranka kindubu aro be hikan kayan do hani asimu fure ta dama dan ne ko na ta amana to gasi asimu ta dama to da ne bayan ki alfagari in kokai ini daraja ta buwaisi ini dira ta buwaisi zama ta kullare da alfare wuce wala to ai hasaru la ko ta kuma ne wala da duk dunya kuma furara boran ne kan ihini ta buwaisi kan boran ne yanno boran ne ihini ta buwaisi igurgare ki gurgure kun siga barbadala makka ne dukun kun kane ismai wala ne akwara kwara wani majina sai kula ni yon kurgiri abun ha asigi na wala ya dinno abafuna ka go ta abun ha abu ye ka gore ni loku tora ami wazu ayi ko kula ma fasara barka ti gwana ni wani sibai wani ne matakan abu te ka ga fasara ni wani sibai to wani yo da dai ni mana sabu ni mana ware yin koyi masawar su fura to ga ce ni dawo nake gaba da dalilin ne wanda yake musu dalilin da gani to ne gaba yin tabaran sai kan barkul kanka da barkan manka da barkan goma da barkan ga bayin kokai bayi kori dan kulkan ne biya ne ma biyan ni da mu koyi mu da wannan jani bayi kori ya fa'i la ila amaru minkum والذين اوتوا العلم درجات الفضل مما يتسابق اليه المؤمنون يقول لي كذا sai ko ne san gube
borai kai yin kiman dumo alfami ni